Yap, halo para pemirsa, selamat berjumpa dengan saya Mas di Elton Sakurejim. Ya, ini tutorialnya adalah bagaimana cara memperbaiki mesin cuci yang terendam banjir ya. Caranya sangat mudah. Kita lihat bagian belakang. Jadi mesin cuci yang terendam banjir itu tidak ada hubungan dengan tombol, tidak ada ya. Jadi yang ada hanyalah bagian mesin ya. Cara memperbaikinya bagaimana, kita lihat. Pertama kita buka dulu pada bagian belakang ya. Belakang mesin cuci akan selalu ada seperti ini, khususnya mesin cuci 2 tabung ya. Kita buka bagian baut-bautnya ya. Karena air pada bagian mesin pada banjir biasanya dia akan menggenang segini ya. Jika sampai terjadi tenggelam, nah kemungkinan juga kita harus mengganti yang namanya timer untuk mencuci dan timer untuk pengering ya. Kemudian kita lihat, bisa kita tarik, kita buka. Nah, pada mesin cuci akan terlihat seperti ini ya. Ini adalah bagian khusus pengering ya, dan ini adalah bagian khusus untuk mencuci. Jika terkena banjir, maka yang kita utamakan adalah biasanya di dalam ini suka ada fuse atau sikring ya. Jika tidak ada, kita bisa kembalikan, dan jika ada kita cek bagian sikring ya. Biasanya sikringnya suka putus ya. Dan ini adalah bagian pengering. Bisa kita, kalau ada pompa angin ya, bisa kita tiup dengan kompresor angin ya, atau dengan hair dryer ya, seperti ini ya. Ini hair dryer, bisa kita keringkan dengan hair dryer ya. Kita tiup ya sampai kira-kira airnya sudah mengering, dan kemudian pada bagian pencucinya pun begitu, bisa dengan hair dryer ya, kita semprot ya. Bisa kita semprot juga dengan hair dryer ya. Dan jika sudah kira-kira dirasa sudah kering ya, kita pun bisa menggunakannya lagi. Dan jangan lupa, ini adalah bagian kapasitor. Kapasitor ini sangat rapat dan tertutup ya, jadi kemungkinan kecil untuk terjadi kerusakan, kecuali pada bagian mesin pengering itu terjadi bunyi dengung ya. Bagian pencuci mendengung dan bagian pengering mendengung, itu harus kita ganti. Ini adalah bagian kapasitor, berfungsi untuk penggerak bagian mesin pencuci dan bagian mesin pengering ya. Jadi cuman itu aja, tidak ada berhubungan dengan yang lain ya. Kecuali kalau mesin cuci ini dia sampai rebah ya, sampai tidur ya, itu kemungkinan bagian ini, bagian timernya perlu dicek. Kemungkinan di dalam ini ada air yang masuk ya. Dan satu lagi, untuk pemirsa yang sudah pernah membuka bagian bagian pembuangan air ini, kadang-kadang memang suka keras ya. Yang kita buka itu kadang-kadang dia nggak pakai ulir ya, dia pakai semacam soket, ada di pojok sini ada 4 ya. Jadi cara bukanya cukup ditekan, kemudian kita congkel gitu ya. Jadi jika pembuangan air ini sudah kita ganti karet ya, dan sudah diganti per, itu ternyata kadang masih ada yang airnya masih ngocor pada bagian pembuangan air
Jadi caranya adalah per yang tadi bekas yang kita ganti itu kita double ya, itu nggak apa-apa, kita double itu malah lebih bagus, dia akan mendorong karet lebih kencang lagi ya. Jadi solusinya seperti itu pemirsa. Oke, jangan lupa untuk channel saya like dan subscribe-nya sebagai hadiah untuk saya dan sebagai hadiah untuk membangun channel ini lebih baik lagi. Tidak lupa saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.